Moien Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt dee Kuch? Moien! Moien! Salut déi alleguer! Moin! Wann ech. Zack, net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Mussel! Geil! Hm? Jo, oh jo, do freet et sech driwwer. Dat gëtt dee beschte Gebuertsdag. Oh! Hä? Wat ass dat? Oh nee! Hip an hopp, hei, hopp, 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 an hip an hopp, an hippedi hip hippedi pip hopp, an hippedi hip hopp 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 hopp, ëmmer nëmmen neie Saaft, gëtt mer nëmmen méi Kraaft, hu ha hu hu, bis et brennt! Maach déi Musik aus! Dir erwächt d'Fonsi! Moie Fox! Wëlls de matmaachen? Maacht net esou vill Kaméidi! D'Fonsi huet Gebuertsdag an ech wëll em de Kaffi un d'Bett bréngen! Ech héieren dech net, Fox! Schwätz méi haart, Fox! Mir héieren dech net hei! Maach de Kaméidi aus! D'Fonsi huet Gebuertsdag an ech wëll et iwwerraschen! D'Fonsi huet Gebuertsdag? Jo. Kënnt der lo wannechgelift roueg sinn? Haut muss alles perfekt sinn. D'Fonsi huet Gebuertsdag an ech wollt em de Kaffi op d'Bett bréngen. Oh nee, ech muss an d'Kichen, dee kacht! Hä? Sou. Jo, dat hei mécht et bestëmmt frou. Ja. Alles Gudde. Alles Gudde, Fonsi. Dir hutt mech erschreckt. Ups, dat deet mer leed. An elo läit dem Fonsi säi lues gekachten Ee um Buedem. Oh Fox, dat ass dach net schlëmm, da kachs d'eben nach eent. Dee ass zwar futti, mee, mee. Ech hunn eng Rous fir dech. Alles Guddes, Fonsi! Oh, eng Rous! Wat ass déi schéin! Oh, mm, si richt esou gutt! Oh, merci, Fox! An och iech zwee Merci fir all déi léif Wënsch. Esou fänkt mäi Gebuertsdag richteg gutt un. Gär geschitt, Fonsi. Sou, wou ass dee Kuch? Kuch? Also wierklech, dat si keng Manéieren. Dir hätt gär e Stéck vum Kuch an hutt dem Fonsi mol näischt matbruecht. Ech hunn d'Eileen matbruecht. An ech de Kai. E richtege Kaddo. Kuck emol. Oh, nach Geschenker! Eng Vase! Eng Vase fir d'Rous! Oh, wéi léif! Oh, kuckt emol! An do ass nach Plaz fir méi Blummen! Ech stellen se op den Dësch. Lauschtert, de Mëtteg maan ech eng Party fir d'Fonsi. Ech baken e Kuch. Dir kënnt kommen, mee de musst de Blumme matbréngen a se musse gutt richen. Mmh, Kuch, mmh, an der Rei. Gutt Iddi. Mhm. Bis méi spéit. Bis herno. Ech schenken him eng Rous. Rousen huet hatt am léifsten, huet d'Fonsi selwer Loosst gesot. d'Fangere vum Fonsi senge Rousen. Gitt an äre Gaart, also wierklech. Okay? Ja. Ja. Wéi schéin, jo. Oh, wow! Dee Schlagsanskuch, Fox, dee gesäit wonnerbar aus! Ech kéint direkt dra bäissen! Ma, waart, ech hunn eng Iwwerraschung fir dech. Eng Iwwerraschung? Ech kucken eng Kéier raus, ob, ob d'Iwwerraschung fäerdeg ass. Oh, ech maachen eng Kéier. Nee! Oh. Oh, wou si se? Eileen! Eileen! Schléifs de? Kayl, Kayl, wou bass de? Eileen! Kayl! Wou sidd der? Kayl! Ah, do sidd der jo! Wat dauert dat esou laang? D'Fonsi wëllt de Kuch opschneiden. Mir kommen! Mir hunn awer nach keng Blumme fonnt. De Kuch ass méi wichteg. Mir kënnen d'Fonsi net waarde loossen. Ouni Blummen kee Kuch. Mir fannen awer keng déi schéi genuch sinn. D'Blummen déi mer fannen sinn entweder ze kuerz, verwielt oder ellen. Oder se sténken. Keng Blumm ass sou schéi wéi eng Rous. Dann denkt iech eppes aus. D'Fonsi wëllt de Kuch opschneiden. Also fläisst iech, soss iesse mir de Kuch eleng. Komm Eileen, mir ginn op d'Sich. Ha, kuck emol do, jo. Sou, du kënns heihinner an du dohin. Oh, dat gesäit sou gutt aus. Waart! Nach net, nach eng Minittchen. Oh Kayl, kuck mol déi Blumm! Oh, wat ass déi schéin! Oh, déi huele mer dem Fonsi mat. Oh nee, et ass e Champignon. Firwat fänke mer net un? Wourop waarde mer dann? Bal gläich. Waart, nach eng Minutt. Looss mech mol gefäerden. Komm mat! Do! Aha! Dat ass dach keng Blumm. Äh, an et sténkt. Eng Affaire de goût. Ech ginn heem. Mir fannen hei nimools e Kaddo. An ech si voller Bulli. An der Rei. Lo kënnt nach dës wonnerbar Käerz hier an d'Mëtt. Jo, nach e bëssen no lénks. Mhm, vläicht nach. Oh Mammeli Kanner, waart! Oh! Oh! Sou, an elo ass en fäerdeg. An elo schneide mer en op. Ech sinn do! An ech hunn eng Iwwerraschung fir dech, Fonsi. Maach d'Aen zou an elo rich eng Kéier. Mmh, dat richt awer gutt. Ass dat eng Blumm? Nee, ass et net. Ech hu keng fonnt, déi gutt richt. Mee eng Seef richt och gutt. Fonsi! Hei sinn ech! A kréien ech e Stéck Kuch? Well ech hunn e Kaddo fir dech, déi gréisste Blumm, déi ech am Bësch fonnt hunn. Hei, ech stiechen der se an d'Vas. Kayl, dat ass dach keng Blumm, dat ass e Bam! An e Bam passt net an eng Vas, e gehéiert an de Buedem dobaussen. Oh, Kréien ech da lo kee Kuch? Ma dach! Ech si wierklech frou mat ärem Kaddo, éierlech! Mmh, genee wat ech wollt! Engem laangen Dag am Goart bei menge Blummen leen ech mech a meng Buedbidden an da richen ech selwer wéi eng Blimmchen. An dëse Bam passt wonnerbar an de Goart. An all Joer wann ech Gebuertsdag hunn, ass en an der Bléi a mécht mech glécklech. Sou ee Kaddo hunn ech mer gewënscht, genee wéi d'Seef. An elo frupse mer de Kuch! Haha! Alles Guddes, Fonsi! Oh, merci! Ee Moment, Dëst Stéck ass vill méi grouss. Fir mech! Gëff mir! Fir d'Fonsi, et ass säi Gebuertsdag. Ehm, nee, dat ass fir de Fox, well hien mär deen originellste Kaddo gemaach huet, eng wonnerschéi Gebuertsdagsparty mat menge beschte Frënn. Kommt alleguer, maacht mat, elo gi mer lass! Oh, ok, a lass! Jo, richteg, Eileen, genee esou! Solle mer en Tierchen. Ech hunn dat Lidd selwer geschriwwen. Komm scho, Fox, weis wéi s de danze kanns. Dat do mécht awer midd.